Atongoi me kĩvathũkany'o ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩmaelesya kana ũsakwani mũnini ũla ũnatwaĩiw'e ngalĩkonĩ sya Mbeere North na Malava ndũnatwaĩĩw'a ũndũ vaĩlĩte na nũnalikĩlĩĩlilwe nĩ silikalĩ, na kĩtumi nĩ kĩu kwelelũkya maũsũngĩo. Ĩngĩ nĩmenda nzama ya ũsakwani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, yumw'e na ũtalo wa ũndũ ũsakwani ũsu ũnatwaĩiw'e. Maiweta kana matukũ mavũthũ nĩmeũthakya ĩkoani kotinĩ kũleana na maũsũngĩo ma ũsakwani ũsu. Maneena kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũtũnga mũvea kĩla kyatwaĩĩw'a kanisanĩ wa AIC Mũkunĩ, ũla wĩ Mũmbũnĩ ya ĩũlũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, elesya kana e na mũĩkĩĩo wa w'o na ũkũsĩ wa kwonany'a kana kyama kya UDA kĩinasinda maũsakwani ma Mbeere na ũla wa Malava. Win in Mbeere and UDA did not win in Malava. Hiyo anajua. We have evidence kwamba yeye mwenyewe alipiga simu kwa OCS kwa kituo kimoja na kingine in Mbeere, akasema ni lazima yule mtu sijui Muthende lazima ashinde. Direct interference. Therefore, we are going to come up with a very, very, very serious approach to this thing. Not just the country. The whole world has been observing Kenya. And the whole world knows William Ruto, if he employed every trick in the book to give an impression kwamba ameshinda. But the whole world knows hajashinda. Nĩ kĩtumi nĩkyu vala wathing'ĩla kana ngwatanĩo ya atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei nĩ kũthi kotinĩ kũmantha kũleana na maũsũngĩo asu, ndaweta kana silikalĩ nĩnalikĩile na kũtũla mĩao ĩla ĩkĩĩtwe nĩ IEBC, ũndũ ũla yu metha maivika kotinĩ na kũalany'a ũkũsĩ mbee waw'o. Wednesday ijayo, ama hii wiki ijayo, the principals have instructed us. We are going to challenge those elections in court. His Excellency Kalonzo Musyoka with his brother Rigathi Gachagua, they have put together a team of competent lawyers. Na tunapozungumza hivi, tunaandika hiyo matarajio, hiyo petition yetu, tutaipeleka kotini, liwe liwalo. Ile walitumia Mbeere North, because we know this is also complete misuse, and we are going also to clearly indicate which ministers were participating at that level, okay? Kucampaign openly, wengine kutoa matusi kinyume na katiba. Vile ambavyo katiba inasema, if you are public officer at that level, huwezi kwenda kufanya mambo haya. Tunataka kusema pili, tumeona vile IEBC imefanya. Tunataka kusema kwa nini chairman wa IEBC hajaongea kuhusu uchaguzi? Tumeona vile walifanya Mbeere huko, tumeona vile wamefanya huko Malava, tumeona. Na tunajua wanafanya hivyo, wanatumia all the resources na wanaiba kura zetu. Tunataka kuona IEBC wakikomeka, wakiongea kuhusu hiyo. Kama si hivyo, tunataka kuambia Wakenya wote, 2027, tumobilize wananchi, ni wao watatunga kura. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa amwe ma atongoi, evo Doctor Victor Munyaka na Thomas Mweu Kasũa, ala maelesya kana nĩmekũendeea kũkwata mbau kĩthito kya ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na mimi nimeona President Ruto akijigamba, akichekelea wale wengine wa Mbeere na kule Malava. Mimi nataka nimwambie, hii madharau yake ndio itafanya yeye awe one term. Kula mara hiyo tukwete Kalonzo na tutakuwa chama cha Wiper. Lakini kusindana huko ni Masaku na Mwala, alafu akaje kunipitishia wewe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa AIC Mũkunĩ, kauntinĩ ya Masakũ.